Hindistan hava kirliliğine Hint usulü çözüm buldu. İşte bu. İlk bakışta devasa bir saç kurutma makinesine benziyor. Hintliler ona duman karşıtı silah diyor. Hindistan hava kirliliğinin en yoğun olduğu ülkelerden biri. Örneğin ekrana gelen başkent Yeni Delhi. Havadaki kirlilik oranı güvenli seviyenin 15 kat üzerinde. Hal böyle olunca gündüz vakti çoğu zaman güneşi görmek mümkün olmuyor. Geliştirilen bu ilginç cihazsa gökyüzüne büyük bir hızla su damlacıkları fırlatıyor. Dakikada 100 litre kapasitesi var. Damlaların havadaki kirli parçacıkları %95 oranında temizlediği iddia ediliyor. İlk denemeleri yapılan cihaz başarılı olursa başkentin tamamında kullanılacak. Çevrecilerse bunun sadece günü kurtaracağı görüşünde. Asıl sorunu çözmek içinse kirliliğin sebeplerini ortadan kaldırmak gerekli.